apotsi nelitum dak vang nangkok ma pulo tangte, Karbi Anglong Autonomous Council pen 30 department angbong pen Irrigation Department along amo vangve pule pudam dana. Patumi tu bidik nelitum sai dangdamlo. Hamren area along. Eneke halabangso adim along lang ta ave, thang ta ave adim si hang along achilun si irrigation ateng dalo scheme abangke 2021-22 scheme po. Haladak amount abangke 2 crore amount. Haladak lang iponji drain la hum pipe an ta avelang. Hadak monit atum aphan thanlo, arjulo, hadak monit atum aphan pulo. Hadak monit atum pu abangke idon an ta laso abang, labangso lang ta use dorde. Pulo tangte laso irrigation scheme lake Rongbin scheme lake ahi dida avelo. Thang ta ave halaso adim along. Pulo tangte labang crore crore scheme kedeng pen labangso irrigation scheme rat atum sai pachu tikinang government pen scheme kedeng la-an poisa khorcha pasi kopi alilo. Kheroni sub division along eneke 21-22 pen ke state gov order pen council pen order kelo, SDO lo engineer ko bang tin chepathe. SO atum anta sai ponpipin pensi klemtap klempru. Amen abangke Renu Thakur pu alang anvel si chepathek chepare. SO atum anta sai ponpipin pensi alangli si chepathek chepare pensi klemtap klempru dalo. Alangli along komane anung do, alangli pen higher authority atum an arju jorde si. Dei kam klem pote, SO atum an sai ponsi chok ma chokche ma arju nang, tame bangso Bihari a Virendra Thakur pu amonit abangke, alang inut SDO. Alang arjuje pin pen, higher authority atum an alang arjuje pin pensi, alang aning hang pensi scheme dengthap dengthu pensi, Karbi Anglong Autonomous Council mate Irrigation Department poisa si panoho asonsi mandet. Lasi 2021-22 pen ke constituency wise si klem unchoji pusitame alang kaprek constituency along sa klem untap klem untru. Alam arjusi. Alangli a-salary ke 90,000 bak si doji. Sitame alangli chepaklang mai di pu asap to ahem kimsi. Koja ede bhari bhari building achikim alangli. Labangso SDO mate engineer amonit si. Alangli dormaha salary ke 90,000 amonit si. Koja along ta building kangtui so kali. Pulo tangte hala aphan ke kopisi itum pudampo, corruption lo lake. Amreng along scheme ta pada 11 crore, sangti imu theklongle, ingchin bank theklongle, arlong ichet theklongle, sedak ta 11 crore poisa. Lata akam klem lo paklang si poisa ende. 2011-12 ason la, lobon hola ba. Labangso adim ke Samson Terang ta do. Samson Terang ta labangso adim along ke nubor do, non mate alang abang ke. Non terang ke, laso adim abang ke, areng chipadet amat abang belek si dolo. Lasi jo lason ya pinak, irrigation scheme atum. Nelitum abang laso kachesong ingtongte, strongly nelitum condemn lo, nelitum la hamphang kethom LYDC, mane nelitum UPKA, abang ke labang ning dogbi, mate Karbi Anglong arat ta support pe lake. Sai ba chuchikina government pen jongsi lang ipon pen lang avedet. Halabangso adim tangka pajit pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council mate Irrigation Department atangka ke panohok binong lake. Virendra Thakur inut si lake, so poisa corruption lo, alangli si chodelo lake. State government ta order pilo. Neli along kisuman abang xerox lo je council pen ta order pilo ta. Labangso adim along nelitum site visit ta damlo, video do. A video do halaso adim abang alangroi ke lahenlo jo, alangroi asapso. Rongbin a irrigation si bonai rong atum ahidi ave thang ave hang long long si tamlo.